Цӕгат Ирыстон Сбербанкимӕ ӕмгуыстады фӕлгӕты кусы нымӕцон экономикӕйы райрӕзтыл. Иумӕйаг куыстыл ныхас кодтой Битарты Вячеслав ӕмӕ Сбербанчы цӕгатирыстойнаг хайады разамонӕг Амиран Левицкий. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны экономикӕйы алы къабӕзты Сбербанк у сӕйраг ӕмархайӕг. Иумӕйагӕй бантысы финансон ӕмӕ нымӕцон нысантӕ сыххӕст кӕнын. Уыимӕ ма банк стыр ӕххуыс бакодта амалхъомадӕн ӕмӕ цӕрджытӕн пандемийы рӕстӕг. Зӕгъӕм, фарон республикӕйы амалхъом адӕмӕн кредиттӕ радтой 8 миллиард сомы бӕрц. Уыимӕ ма ӕххуысы программӕтӕм гӕсгӕ паддзахад фӕкастис 160 куыстуатмӕ. 2020 азы стырдӕр проектыл банымадтой Архонкӕйы дыргътӕм нывӕрыны арӕзтад. Цӕуы дзы 5000 тоннӕйы. Йӕ аргъ у 3 миллиард сомӕй фылдӕр. Зӕгъын ма хъӕуы, ӕмӕ 2000 бинонтӕ та ипотекӕйы руаджы фӕхуыздӕр кодтой сӕ цӕрӕн уавӕртӕ.